Imis Baldaming Tabiri Bisimbo Yumnam Anuradha de Bine Kono Krumzari Housing Maroi Bapauda Union Home Minister Amit Sahana Pede Chamaga Humpamanga Wang Bazati Piranchen Hakre Project Kaya Urebo Yung Tamkre Amadi Project Yana Sangakre Niputare Suba All Manipur Working Journalists Union Mapokuman Taram Pangtokre Nimini Satarakiba Training on a Soft Skills Program Solution Kre Lunena Delhi Municipal Corporation के मेयर खंड के इलेक्शन काउंसलर संग मरकता खुथोंग बदगे पंथों खेद्रे हाउस ऑफ सनन पिजरी यूनियन होम मिनिस्टर अमित शाह नंगसे मोरंग एडवांस आईएनए हेडक्वार्टर दा लाक्तुना फिटे सामगा होमफमंगा वांगबा इंडिया के मचो होंगे पिरान चंखलबा तुंगदा नेताजी की मितमदा हाइकल लेकतमदना इकाई खमनबा उठख्रे मसेगे तुंगदा मोरंग चिंखै लंपाक्ता मियां की ओइबा मिफम अमसो पंथोके मिफम अदुदा मिनिस्टर ना भारत बीजेपी के नरेंद्र मोदी ना लुसंग बलेंगा कमति मणिपुर दा एंड बिरेना लुसंग बलेंगा लाकपदगे लाकलेबा अहोंबा अमति पाइखलकलेबा चौकत थौरंग कया मियाम दा पौदम खे थरमददा वर्क समदे यस मिनिस्टर गोविंद दास ना अमित शाह ना मणिपुर दा लाकबिदना अवार्ड अपा कया यंगसन बीबदा हरावबा फोंदोक्तना महाबो तरामना ओपगे वरन थमखे The Minister and Bidenaso Amit Sahana Manipur da Lakvidana Kro Kaya ge project Kaya Urebu Yung Tamba Amadi Sangarambada Thagapa Pondoke Gasagi Tharamadada Minister MLA Sing Tonga Tonga Department Kaya ge Chairman Singh District Kaya ge Mandal ge President Amadi BJP ge Thomi Kiana Sarugya Ke Moirangi Changkai Lampak Polo Grounda Pangtoke Batharampa Amada Union Home Minister Amit Sahana Project Mapanta Amagi Urebu Yung Tam Kibagaloinana Pongdo Kibada Ngasidi Manipurda Miyamna Laloba Amadi Band Blockade Tobage or Bagaya Ama Mamangda Tengaraba Adu Kokle. The Minister and the Bidengilusang Makada Manipur Asing Ngasidi Jakot Bagi Lamda Mangjan Tadakle. Maharaj Kulachandrage Matanda Manipur British Lolam Sasandage. Longtong Naba Matamba Aduge Lanmi Singna Mareba Kidamata Tawai Takiba Amadi Makoibo Andaman Nicobar da Loi Takiba Mapam Mount Harriet po Mount Manipur Haina Mingtonduna Makogi Matona Maring Center Adubo Miyamna Ningsingna Horagani Mahana Makataraduna Moirangase Asoba Tourist Sport Ama Oinaba Sangalagani Haina Supongdoke Amadi Prime Minister Modi Gilusang Makada India ge Mapam Kudingda Connectivity Ningtina Lainaba Lambi Thong Kanna Sangarpagaloinana Yer Connectivity Lainaba So Honagani Hairi Nakalamaram da Changi District Center Travel Museum Sink Sagatli Manipur Lengak Asana Drone Season Aduna Lam Ekar Lishangamaka Chatan Maripuram da Tharamba Popi Pampi Sink Yantadana Mangakre Amaram da Prime Minister Narendra Modi ge Lengak Asana so Indiana Ningka Tamba Tahi Chama Maponga Fadringai da Lebaka Asibo the Free Oiba Lamdampa Ama Ohenaba Panam Tamle Adubo Lakadariba Mikal Mamangda Manipubo Drug Free Oiba Lamdamba Ama Ohengani Haneso Tanzaba Piki 5 लाख तक का सारा स्वास्थ्य का खर्चा फ्री ऑफ कॉस्ट कर दिया गया है 6 लाख किसानों को हर साल 6,000 रुपया प्रधानमंत्री जी भेज रहे हैं उज्ज्वला योजना के तहत 1,55,000 माताओं को फ्री ऑफ कॉस्ट गैस का सिलेंडर देने का काम भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने इसके साथ साथ सबसे बड़ा काम किया है लगभग 1780 एकड़ अफीम की खेती को ड्रोन से आइडेंटिफाई कर मणिपुर सरकार ने आज मैं आपको कहना चाहता हूं आजादी के अमृत वर्ष में मोदी जी के तत्वाधान में भारत सरकार के गृह मंत्रालय ने ड्रग फ्री इंडिया का एक संकल्प किया कि जब आजादी का शताब्दी मनाया जाएगा भारत
मुक्त होगा। मैं आपको कहने आया हूँ, ड्रग फ्री इंडिया बनते बनते समय लगेगा, मगर हम ड्रग फ्री मणिपुर निश्चित बना देंगे अगले चुनाव में। Union Home Minister Amit Shah ngasi lupa crore nipu taruk sangna sakiba Churasampur Medical College sangaki college asida medical student chamagi chitlai hariba mahiroi chamasiki manungda kunithuna atai state singdegini Home Minister ngasi haingange margin statue complex da saba pide chamaga kunithoi wangba polo sanabaki mitemsu sangaki Union Minister for Home Affairs and Cooperation, the Government of India's Re Amit Shah ngasi RIMS Imphal Northeast Resonant Pediatric Cardiothoracic Unit ngasi RIMS ki Banting Hall da pangthokpa amada virtually sangaki sangabagi tharomda Manipuri Chief Minister N Biren Susarugaki tharomda RIMS ki Director Professor L Ranjana Haikibada RIMS ta hangdoliba Pediatric Cardiothoracic Unit asi kusukulai matik sana leiraba Manipura amatangariba unit amani unit asi January thasiti ki salaiba hauragani amadi hannaba angang amasung ahansingna laing nabagidamata atopa state chingda sapake darkar leitre haike adai masigi hariba operation theater si yamna maru oiba operation theater ma warakni matama da karigano haibada sigi operation theater sida sidalai for example heart nang machine haiba sida any heart operation tawba yai adu da natana in future akoina haksang yam maru oiba kayar oreba kidney liver na chingba organ mayam sigi kayar mayam sigi transplant tawba adu khulong chawasu public na soida phangane haiba se akoina paumi gi thongda akoina pawda jani More 1 number 9 da capacity 1.13 MLD Chanba Saba Loidaba augmentation or More Town water supply scheme Hongna bi matung ina Moirangda Union Home Minister of Home and Cooperation Amit Shah amadi Manipur Chief Minister and Birent Anina virtually Sangha Kibaga Marilainana More da Achamatarom Amapang Thokrai Ngazagi Thauramatuda Executive Engineer T.S. Sarat Singh, Assistant Engineer Y. Basanta Singh, Section Officer T.S. Basanta Maite, Amadi Atay Staff Kiana Saruyaki. Ngarang Numin Niniki, Kongsata Manipuda Lakiba Union Home Minister Amit Sahana, Tongan Tongamba Project Yagi Jatra Hunkiba Amadi, Sangha Kiba Tharonge Manung Channa, Jiribangi Yamnamaru Oidiba, Jiriti Pamak Road, Jetty Road, Haina Kangnaba Lampi Asibu Union Home Minister Amit Sahana, Jatra Hunkibaga Ironana, Jiribam BJP ki Karikatar Singh Mahila ki Luchingbi member amadi Tongan Tongamba public leader Singh Yamna Jiribam ki Irapodi stage manakta Harawagi Tharampa amadi Thagatpagi Tharam Pangtokrai Pangtoki Batharam Asigamari Lainana Jiribam BJP Mandal ke President ke Jadu Singh na Pongdo Kibada Jiribam Tipami Road Mayana Jetty Road Haina Kangnaba Maru Ebalambi Asi Ngasi Honorable Home Minister Amit Shah na Lusingduna Impalda Jatra Hun Kibaga Marilainana Harawa Amadi Thagatpa Pongdopugi Tharampa Asibu Pangtoklibani Haina Haiki Ngasigi Tharampa Asida BJP Jiribam Mandangi President ke Jadu Singh Vice President Tahemang Panmai Minority Morcha ke President Jalaluddin Jiribam BJP Mahila ke President A Aruna Devi amati tongan tongaba executive member sing nasu thoram aduda sarugyaki thoram asi Jiribam ke Borobreka sub division da supang thoke thoram aduda BJP Jiribam Mandal BP Samal Kumar Bose executive member P Jiten Singh su sarugyaduna pangthoke Paumida Singna Rapamatamda Yan Hana Tawai Thadokani Yaw Marakta Black Sip Yawikanu journalist Natabasana Media Ge Maikum Ubtuna Press Ge Aikata Paibiganu Garida Press Thabiganu Haina Amsuge President Wangkemsa Samjana Pondokre Wapama Singasi on Manipur Working Journalist Union Amzuna Sinduna Manipur Press Club Linkat Kiba Chahi Niputare Surapoke Mapokuman Tharonga Marilainana Samjaina Pondokivani Tharamadugge Saruka Ama Oina Manipur Press Club ta Guest Group Ani Babina Group of Companies ke Chairman Amadi Managing Director Dr. Thangzam W. Amadi Bhatia Infra Project Limited ke Managing Director Ningombam Ibo Chawuna Miyamda Khusina ke Ngasigi Tharampa Aduda Babina Group of Companies ke Chairman and Managing Director Dr. Thangzam W. Bhatia Infra Project Limited ke Managing Director Ningombam Ibo Chawba All Manipur Working Journalists Union ke President Wangkemsa Samjai Editors Guild Manipur ke President
Kogendra Komdram Amadi Hana Amzugi Taupuramba Miyakana Sarugaki. Tharamadugi Sarukama Oina Amzugi former member Singbu Ikai Kumnava Utana Asamba Kudor Sutabki. Tharamaduda Wangang Laduna Amzugi President Wangkemsa Samjaina Hai Ngasi Oiriba Manipur Press Club Iralaina Orakibanate Yamna Wana Orakibani. Masi ngasi leriba pawi singna khangma mathau tai mioi lakh kunthra khare hena leiba population asida Manipur gi journalist chamanga phawba sudaba asina aduki matik awaba thenani aruba warepa ama loramdai da media housing gi editor sing saruk yadabagi mahangna matang da su pendaba phungdoke mana hai journalist Oiriba singna ethics amagaloina na thabak tawgadabani pawin nataba singka pawmi sabigano yaw marakta black sab yaw bigano asangba journalist haibasi thongna laigadabani pawmi desina pamatamda mahang masamak ihan hana pawmi singadamakta thawai thadokpa ngambagi thongna lai haiki Tharompaduga Mari Lainana Babina Group of Companies ke Managing Director Dr. T.S. Dablina Hai Madam Laiba Kibikta Lamdam Asage Miam Pangsuliti Leminasi Imung Manungda Laiba Amotpa Sorok Mapanda Langtokpa Gari Thoriba Miamna Atopage Kandaba Asigumba Asoibakea Asi Mediana Achobadaita Amalauduna Semdo Hanba Matautai Madugi Taudanka Adu Mediana Lovi Haiki Society the education की part of the people मियो इस अपनी प्रशासन से वो जो माइके दरम दिन में आवा educational activities से शुरू में दिया कि जो थोड़ा ले नहीं खंजे example हम निकल चीज़ के कोई time management and punctuality environment की protection तो वो हम सुविधा उनकी के तुम थेंगा रिबा गाड़ी लंबी द गाड़ी थोप की सिगी मतंग ना मेडियाना शोकर वोलों लोगी रगा कोई प्रशासन दा अपील तो बिरगा तंबिरगा society से तो हम पुनर्मनी है उसे थाज जबनी Drugs Bulandamba Asidiki Marupanga Mutanabagi Pandamda Lengangna Pakaleba Water on Drugs Tabak Tarongi Makasa Trapa Oina Ngase Chandin District Police at MR Lakul Sajak Battalion 15 AR Timba Amana SP Chandin Hemanta Pande IPS Kemia Makada SDPO Chandin Police DH Chamma Anana Luchinduna Chandin District Ki Chakpikarong Subdivision Ki Indo Myanmar Border Pillar 51 Amasung 52 Manake Communal Amasung Kongtal Kul area da ekar humbutra romda tharamba poppy plants mutatuna mangankre hairi. Imphal West District ke Lampanta Police Station ke manung chanba tera khurai jambla lairakta nungsinapani haiba Manipur Police da ASI amana nongmai kapatagi nupi ama soktuna aruba phibamda ras Majesty Imphal da aruba phibamda laikanari. Thadokasi ngarang numidang pung mapan makhairom taba matamda thokibani. Nongmaina panbadagi soglabi nupi adugi mameng haurok sampa thazamambi jai kontramari apokpa aids thoiba kawe sanjambam mayai lekaidagini hausingna mafam aduda asanba ka amada leibani hairi. Thogitba thodok asida chaneriba nipa aduna iroishamba mayai lekaidagi salam deepak jai kontramdoi apokpa as Gaurakishore kawe hausi Imphal City Police Station da ASI oina leibani hairi. Thado asage matang da phangba pauna hai nongmaina panbadagi soklabi nupi asiga ASI asiga nungsi mari leinabani nupi asi hananupa atopa amada mayum paluraga halaktuna leibani aduga ASI adusu nupi thiduna masa leirabani su hairi. Ngarang nimidang ka ase dipagna yumpa adu laktuna unabadagi makoi anigi marakta ningai sangdanarakpadagi thodok adu thokibani hairi. Nupi adu nongmaina heka panbaga not ewas daleba ras Majesty da pukhatuna laikanake thodok asida Janeriba Dipak haukiba ahing nongyaida Manipur Police na mahangna seasonariba nongwai adu loinana phagakre hairi.
नुपी अदुगे मसादगे फंखिबा नोंमै मरु सिंह अदु ऑपरेशन तौदुना लौथोखरे हाइदि अदुमोइनमक राज मेडिसिटी गे आयुषु उदा लेडी हाइदि सिंगजु फेस्टिवल ngasi nungtin pungka ani dage hanagumna hangdokpa loinana state level song competition pangthokre state level song competition ta aduda masaki chahi kuntra manga ge makhada leiba nupa macha amadi nupi macha ko manga romna sarugya ke isai sangdamna bage thorampa hawdokpa aduda state blood transfusion council marks government of manipur ge director dr s ibonga chawuna athoiba mitungland haingang gram princai ke pradhan su oidiba sangso festival committee ke advisory board member konjangbam jentana thorampu oina sarugya ke india ge pacific region da lakliba development amadi masina india da piriba challenges sing amadi foreign services ke khudong saba singi matangda nomage oiba lecture program ba ama pangthokrai mantripur ki da leiba international institute of Information Technology IIIT gi auditorium pa hall da pangthokiba tharamba da India government ke hanage ambassador Anil Wadwa amadi Deepa Gopalav Wadwa anina maru aiba mitunglen sing oina saruki yaduna haidiba hidam asida wafam sang thangke IIIT gi amadi MBU gi mahirwe kiana saruki yaduna pangthoki mitai singi langi laidembi imoinuna kawru da leiba mahake khubamdage Kumand lebakta yan hana lakiba waksang thage taramangani panba nimitta chahi khudinge pangthokna bagum sahi asigishu oinasu ngasi imoino ibendobo irat bage tharam mayang imphal anilombi community hall da pangthokrai tharamadu malemp laishelomp liglam likhunt level lob kuman pung mayai chukna sinduna pangthokibane Tarongi manung channa kuman singi lamni haina riba mayang impange tongan tongamba mafam singdagi lakpa miyamna ibendoi imunuda athen pot kabaga iroinana ira thongni tongluki amadi pena saktuna miyamda imunoi image maramda saithake tharomadugi matangda malemp laisen lon liglam likhun label love kuman pung mayai chukke thauburembe asemp Padma Laimana ngasigi thoram asigi matampa ama chalambana kumant leibaktage ima imoinobu pudringi matamdage hauduna kumant leibakta chanaduna lakpa thoram amane maru aina thorampa ase kumant ipana ima imoinobu kowurchingdage kumant leibakta ihan hana purakiba numit adubu ningsingduna pangthokpane thoram ase hanadi isa isagi yumda pangthok narambane adubu Jahi asidagi kuman gi lamu oideba mayang impange miyambu punna sarugi yaba yanaba hanba oina community hall asida chauna pangthokpani makatana sutharab achi sahi khudenge pangthoktuna kuman lamda ima imoinuna lakhiba asibu miyamna hena khanganaba honabagi matakta hena chahong ngahongnaba thaunigani haikhe Ngarangdagi hauna Birmangon College Sombonge Multipurpose Holder Soft Skill Development Committee amasung ke ikaka anina khursamnaduna pangthokiba 2 days training on the soft skills program ngasilation krai 2 days training on soft skills program asida YK College ke assistant professor Dr. and Sawarani assistant professor Mutum Landoni DM Science ke assistant professor Dr. Yaifabi Akoijam LMS Law College ke assistant professor T.H. Lintoingambi Birmangon College Sombonge assistant professor Dr. S. Jogita Devi Amadi B.Ed Teacher Training College DM ke assistant professor Dr. S. Sangila Devina resource person oina sarugya Contribution of mathematics on modern innovation haiba hidamda nomage oiba lecture program pa ama hiang thangda leiba kamekya pemton to college ke mathematics department amade college asage internet quality assurance cell ikak anina punna sindana pangthokre college asage nongent seminar hall da pangthokpa tharampa aduda college asage principal Dr. W Nimai amade college asage physical education department ke head O Kumar Chingba maru oiba miyo kyana sarugya ke Loinana Maras Bujari Chandra College ke Mathematics Department ke Oza Dr. Salam Kiran Mala Amadi Capi College Hiang Thange Mathematics Department ke Oza Laisram Nebina Maru Eba Wangang Oina Saruya ke Lecturer Duki Matangda College ke Principal Dr. W Nimaina House ke Matanda Mathematics Cyber Subject si Yamna Maru Oire Maramasina
ngasigi tharam asinasu college asigi oja amadi mahiroi singda anova knowledge kaya pidana mathematics ke anova wakalon kaya amasu phangmangam lagani haiki Municipal Corporation of Delhi MCD gi mayor khanbagi election tawdabada BJP amasung AAP gi councillor sange marakta khutthonga badagi pangthokidre hairi amana amabu maran kansinari AAP amasung BJP workers singna table amadi chair sing langsinaki dex mathakta phawba kakhanaduna langnaki nominated members sing natraga Alderman Singh wasak launanaba Lieutenant Governor na hapa BJP councillor Saita Sarmana temporary speaker oibada AAP ke MLA sing amasung councillor sing na house ki center ascension duna yaningdaba phongdoktuna lauke nominated members sing ge mamangda elected councillor sing hana wasak lawpham tho e haina AAP na kanna yetke Delhi government tanaramdana Lieutenant Governor VK Saxena Miyotara MCD da nominate tawkhibada AAP na mage thawong lali haina yaningdaba phongdokpa lekrabani Lieutenant Governor na BJP da khudongsabe piri haina AAP na maran sushiri bani Protem Speaker oinanaba Senior Morse Councillor Mukesh Goyal bo AAP na recommend tawkhibani Mayor phanggi damakta Arvind Kejriwal ge party na Sally Oberoi bo thagali bani Miref thagaloi hairamba BJP na Rekha Gupta bo thagali MCT ke elected councillors chanike yankai BJP ke Delhi ke Kaba MP Taretni AAP gina Rajya Sabha MP ahumne MLA na Taramarini makoi punama mayor election da sadugya gadabne councillor mapan laiba Congress ti bhot thadad bada yauroi hairi ward chaniga yankhai ge manungda AAP na wards chamaga kuntra marida mai pakhi BJP gina councillor chamaga sumna marini hauzik sanabagi pauda All Irengban Football Association Ifanesan to the Irengbanta High School Ground Chathariva 6th 9th A side State Open Football Tournament 2020-23 game as Sanikepa match anege Ahanba Grounda Texam FC na Sal FC Sorabo Panjan ani amada thoikre Texam FC ge Panjan ani do jersey number 6 Nongdambana match ki minute kontramanga amadi jersey number 17 Sonamanina minute nipum doi chatpada chanki Sal FC ge Panjanduna jersey number 11 Samina match ke minute nipumari chatpada chanki bane Ngasigi anisaba ground ke match tana Wangsing United FC na SWC kairakpo panjan ahum amada thoiki Wangsing United FC ge panjan singdo jersey number 10 Malengam pada minute tarataro jersey number 27 Bovis na minute niputaret abadi jersey number 8 Kishan na minute yang khaisa pada chanke SWC karake amatanga daba panjandu na jersey number 7 yai phabana match ke minute kuni thoide sanke bane Hauzik arobada maroiba pau omone pizari Union Home Minister Amit Sahana phede chamaga humpumanga wangba jatigi phiran chengkhakre project kaya urebo yumtamkre amadi project kaya na sangakre Niputare suba All Manipur Working Journalist Union ge mapokuman tharam pangthokre Nominee Chatarakiba Training on Soft Skills Program Resolution Kre Loinana Delhi Municipal Corporation ge mayor khanbagi election councillor sange marakta khutthongna badage pangthokhedre Image PAODAM ngasigi de matang asida loijare ming tabiri besangba amuka hana khurumjare